You'll be saying no, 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 no. Then saying yes, yes, yes. 'Cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my, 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 my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right. Sudah berapa lama ada gejala seperti pilek dan demam? Sudah 2 hari berpilek dan merasa sedikit demam. Apakah ada juga yang seperti asma? Tidak. Kita coba melakukan kompres hangat dulu. Tapi sebelum itu saya akan melakukan pembedahan. Permisi ya, Dik. Sambil menunggu termometer ini, saya akan melakukan basic terlebih dahulu. Tensinya sekitar 90/70 untuk umur 10 tahun itu normal ya, Dek? Betul ya, Dek? Suhunya 37,6, lumayan demam ya, Dek? Selanjutnya saya lakukan menghitungan lagi. Adik kelas berapa? Aku pas berapa? Nadi adik 70 kali per menit dan pernapasan adik 30 per menit. Selanjutnya saya akan melakukan kompres. Ibu tolong bantu saya memberikan adik. Ibu tolong bantu membuka mulut anaknya ya. Ibu, tindakan pertama sudah saya lakukan selama 15 menit. Besok saya akan kembali lagi ke sini untuk tindakan saya. Makasih ya, sis. Ya.